Het, bawa kopi habis. Orang malu main ke rumah temen bawa apa ke, Cal? Eh, tadi gua tukang gorengan lewat tuh, tukang martabak lewat. Oh, lu beliin? Ih, lewat be. Lu berhentiin be itu tukang dagang. Kita beli ora ora, gua sudah berhentiin. Pengen diplentong gua. Paling pada benjut muka lu, Cal. Nah, nemen. Udah siapa, Cal? Udah kayak cepot. Ah, kalau bukan cepot, tukang obat kan betul. Tadi rumahnya dia nyamperin di sini udah, Cal. Iya, tapi kayaknya mah Bang Emok apa Bang Goblok? Permisi, Mas. Oh iya, ada apa, Bang? Abang, abang, masih sembarangan banget ya. Nama saya kan Pak Ijo, bukan abang. Maksud teman saya, abang itu sama dengan emas. Bilang dong dari tadi. Marah. Makanya sampean kalau ngomong bahasa Indonesia itu yang baik dan mendingan. Wah, ngajarin gua lagi. Lu aja ngomong agak bener. Emang mas mau kemana sih? Mau ke pasar saya tuh kira-kira jam segini ada angkot nggak ya? Nggak ada. Ah, kagak bisa kalau pasar saya itu mau naik angkot, bisa naik ojek. Nah kalau naik ojek ya mah kagak mau. Ntar dekil kayak mas itu, dekil kumel begitu. Naik ojek mulu ya. Udah ke bulan tuh. Emang mas malam-malam ini ngapain sih ke pasar saya tuh? Biasanya mau nonton bioskop kayak orang-orang. Jadi saya tuh mah kagak ada bioskop. Lah ada kan katanya di Mall TBC di pasar saya tuh. Lah, kalau TBC lu mah BTC ada di Bekasi, bukan di pasar Setu. Lah, emang udah ganti nama ya? Dari dulu kan namanya BTC, bukan TBC. Lu orang kata bapak saya TBC kok namanya. Bapak lu mah PA kali. Lah masuk PA orang mana belum marah-marah. Ini orang masih dulu, Cal. Sabar, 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 sabar. Kenapa belum tahu gua kali ini orang? Lah tahu lah. Orang saya dari tadi ngeliat emas kok orangnya pendek. Ini orang sering itu ini. Emang lu mau kemana sih sebenarnya? Saya mau ke pasar Cikarang. Lu tadi lu katanya mau ke BTC. Lah terserah saya, mau saya mau ke Cikarang, ke TBC ke. Ini orang ngajarin berantem kali. Bukannya TBC, BTC. Orang ada yang namanya TBC, TBC mah ada di rumah sakit tuh. Buset deh. Sabar tuh. Dan lepasin Cal. Ih, kalau di rumah sakit itu bukan TBC, bengek namanya. Lu yang bengek mah. Orang masuk bengek kok dari tadi geredongan baik. Emang lu sebenarnya mau kemana sih? Lah terserah saya, mau ke Cikarang, mau ke TBC, ke Setu. Orang saya yang mau pergi kok masih repot. Oh, yang ngeselin banget nanyanya. Udah lah, nanya sama mas-masnya orang yang bermutu, pulang. Udah pulang tuh lu. Sabar, sabar, sabar. Udah apa, Cal? Malah gua lapar, bikin emosi itu orang. Udah pulang orangnya, ya, selalu. Orang tahu kenal gua kali itu. Ngapain lu pakai balik lagi? Balik lagi balik bocah. Rokok saya ketinggalan. Emang itu rokok siapa? Lah, rokok siapa emang? Lu rokok gua itu mah. Emang ada ini ada mereknya rokok mas? Ya orang ada, tapi kan itu rokok gua dari tadi. Iya, orang ada kan rokok saya. Rugi rokok gua beli ini. Aduh.